lagipin na panawan kan ubiak ko ragrag sakin liwliwain tanakim mo ay adayo tinapag na eran sadyay tay ak akalawaan dinagtulip lipatan agsubliak to taden na nutilugar at turungek ay adayo unay lagit puken ka ilipuken ka hinto agsanday balunek ka sa guday panagayat panagtungo anarway panawan kan saldaray tuibya Diyos tiyak bati laglagipin na panawan kan ubiyak ko ragrag sakem liwliwaem tanakem mo ay adayo tinapag na edan sadyay tay ak akalawaan inagtulip lipatan agsubliak to taden na nutilugar at turungek ay adayo unay lagit puken ka ilipuken ka dinto agsanday balunek ka sa guday panagayat panagtungo anarway balunek ka sa guday panagayat panagtungo anarway laeng nga di ka pa'y nang lipan udot baro kong muti abrasam kaniya ta idi awan ka ay agsangsang itak kailiw kabiyag ko ay nang lunaan nalaos ko'y iliw kung numarik nam lakuman kung sakit pinakem kupan na kay sinaken ka jak pa'y samirenen uray biyag ko tay sumina tasikang arog iti inakindad daduma sipud pumanaw ka di ta nagkit-kita umarugos ko'y luluwak lumalag-lagip ka agsurat ako mano sa dinluada ka ket no agsubalit ka umanay dan aliw-liwa
may sinakten ka. Jak pa'y sa mirenen, uray biyag ko tay sumina, kasi kangarot iti, inag-indad daduma. Sabot kumanaw ka, di ta nagkit-kita. Marubos ko'y luluwak, lumalaglagip ka. Agsurat at kumano sa dinlo adaga, kat nuwag subalit ka, umanay dan aliw-liwa. Ilaban ko kuma daytoy aya nge maatiwa kawan ti karbenga nasay saya ate no uma dayua tapno pagpasulan may liklika.